Diolch i ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ymgynnull ynghyd i addoli dy enw, i geisio dy wyneb. Ni'n gofyn i ti i fod yma am bresennol, a bydde ti yn bendithio ein hymdrechion i dy addoli di. Ni'n gofyn i ti tywallt ysbryd anno. Ni'n gofyn i hyn oll trwy enw a ceiddiant ein hargwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 201. 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis Tachwedd yr 20fed. Ac hefyd mis Rhagfyr, ar ddechrau Rhagfyr y 4,
fe fyddwn ni'n cynnal noson o garolau yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Hefyd, i'ch atgoffa chi am yr oedfa croesawyr Nadolig a'r noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24, cael ei chynnal hwyr iawn yn y nos, chwarter wedi 11 y nos, felly yn croesawyr Nadolig i fewn. Felly, cwpl o bethau i cofio, mae'r holl wybodaeth ar y cerdiau yma, digon ohonyn nhw ar gael ymlaen y capel. Yn oedfa nesaf, pnawn Sul, am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 287, 287, mae llais Efengyl Fwyn yn galw arna fi. 287. Dawyn darlleniad o 1 Timotheus, penod 4. Epistol cyntaf Paul at Timotheus, y 4edd benod. Dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac y mae'r ysbryd yn eglur yn dywedyd yr ymedu rhai yn yr amseroedd diwethaf oddi wrth y ffydd, gan roddi coel i ysbrydion cyfeiliornis ac i athrawieithau cythreiliaid. Yn dywedyd celwydd mewn rhagryth a'i cydwybod ei hunan wedi ei serio a hiarn poeth. Yn gwahardd priodi ac yn erchu ymatal oddi wrth fwydydd, y rhai a greo Duw i'w derbyn trwy roddi diolch gan y ffyddloniaid a rhai a adweinant y gwirionedd, o blegyd y mae pob peth a greo Duw yn dda, ac nid oes dim i'w wrthod os cymerir trwy dalu diolch. Canis y mae wedi ei sancteiddio gan air Duw a gweddi. Os gysodi y pethau hyn o flaen y brodyr, ti a fyddi weinidog da Iesu Grist wedi dyfagu yng ngeiriau'r ffydd ac athrawiaeth dda, yr hon a ddilynais. Eithir gad heibio halogedig a gwrachiaeth chwedlau ac ymarfer dy hun i ddiwioldeb. Canis i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithir diwioldeb sydd fuddiol i bob peth, a chanddi addewid o'r bywyd y sydd yr awr hon, ac o'r hwn a fydd. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Canis mwyn hyn yr ydym yn poeni ac yn cael ein gwaradwyddo, oherwydd i ni obeithio yn y Duw byw, yr hwn yw achubydd pob dyn yn enwedig y ffyddloniaid. Y pethau hyn gorchymyn a disg. Na ddiastyred neb dy ieuenctid di, eithir bydd yn siampl i'r ffyddloniaid mewn gair, mewn ymarweddiad, mewn cariad, mewn ysbryd, mewn ffydd, mewn pirdeb, hyd on i ddelwyf, glin wrth ddarllen, glin wrth
Hyd o'n i ddelwyf glin wrth ddarllen, wrth gynghori, wrth athrawieithu. Nac esgelusa'r dawn sydd ynot, yr hwn a rodded I ti trwy broffwydoliaeth, gydag arddodiad dwylo'r heniriaeth. Myfyria ar y pethau hyn, ac yn y pethau hyn aros, fel y byddod y gynnydd yn eglur I bawb. Gwylia arnat y hun ac ar yr athrawiaeth, aros yn ddynt, cynnes os gwneud hyn, ti athgedwyd dy hun, a'r rhai a wrandawant arnat. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, ein bod yn gallu dod wrth flaen yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw dorseddfainc di, ac felly ni yn llawenhau fod yna groeso I bechaduriaid fel ni, gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy'r hyn a wnaeth trosom ni, I ni felly yn dod ata ti, yn gwybod bod ei berffeithrwydd ef, bod cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist yn gorchuddio ein heneidiau ni yn llwyr. Nad oes yr un pechod I weld yn dy olwg di, gan fod cyfiawnder Crist yn cuddio ac yn gorchuddio'r cyfan. I ni yn diolch I ti am ei berffeithrwydd ef. I ni yn diolch I ti am ei farwolaeth e, yn diolch ei fod wedi cymryd yr holl gosb. Nad oes yr un pechod i'w gosbi eto yn ein bywydau ni. Na fyddwn ni'n atebol am yr un gair, am yr un weithred, am yr un freuddwyd yn ein meddyliau ni. Na fyddwn ni yn cael ein cosbi am yr un o Dduw, gan fod yr arglwydd Iesu Grist wedi ei gosbi yn llwyr yn ein lle ni. Ac felly o Dduw I ni yn diolch, mae trwy yr hyn y mae Crist wedi ei ennill, trwy yr hyn y mae wedi ddarparu ar ein cyfer, yr iachawdwriaeth yma sydd i'w chael yn yr arglwydd Iesu Grist, yn rhad ac am ddim. O Dduw, I ni yn diolch I ti am y ffaith ein bod yn gallu dod felly, fel dy blant, fel rhai sydd wedi ei maddau a'i golchi'n llwyr. Ac felly trwy ei enw ef, I ni yn dod ata ti, ac gan ein bod nawr yn blant I ti, I ni yn gofyn I ti'n helpu ni, ac I faddau ni am ein crwydradau fel dy blant. Bydde di yn edrych arno mor nef ac yn cael tosturi drosto, ac y bydde di yn delio ni yn ôl dy drigaredd, nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl dy drigaredd ath gariad, y bydde di yn ymweld â ni unwaith eto. O Dduw, I ni wedi profi o'th ymweliadau ac heb manteisio ar yr ymweliadau hynny. Ac felly o Dduw, I ni ddim yn disgwyl ac yn meddwl bod unrhyw heiddiant yno ni I alw arna ti I ddod lawr i'n plith unwaith eto. Ond o Dduw, I ni dal yn blant I ti. Ac yn blant, I ni yn gallu cael y disgwyliadau hynny, gan mai plant I ti ydym ni. Yn rhai sydd yn crwydro mor gyflym ac mor sydyn. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti, I edrych arno o'r newydd y prynhawn hwn, ar I ti fod yma yn ein helpu ni, yn ein gwendid, o Dduw wrth I ni eistedd, ein gwrando, wrth I ni sefyll a chanu, wrth I ni alw ar denw trwy weddi. Beth bynnag aw nawn y prynhawn hwn, I ni yn cyffesu ger dy fron ein gwendid ac yn gofyn I ti'n helpu ni yn yr holl bethau hyn. A byddwn ni yn cael y nerth I wneud y pethau hyn clod I ddenw di. A bydd ein haddoliad yn dod I fyny i'r nefoedd ac y byddi di yn blest a'n haddoliad. Ond o Dduw, mae angen nerth arno ni o ddifri I wneud hyn. Ac felly ni'n gofyn I ti fod yma yn bresennol, i'n helpu ni, I arwain ein heneidiau, I ddyrchafu enw Crist, gorywch pob enw arall. Ac felly yn cyflwyno'n glad I ti o Dduw, yn gofyn I ti y Duw sydd yn holl alluog. Yr wyt ti yn abal I wneud yr hyn sydd yn ymddangos I ni yn amhosibl. Mae'n ymddangos yn amhosibl I ti droi y wlad hon yn ôl ata ti. Ond o Dduw, yr wyt ti yn abal I wneud unrhyw beth ymynu. Ac felly yn gofyn ar I ti I weithio unwaith eto yn ein gwlad, ar I ti ddod â phobl yn ôl ata ti dy hun. Felly o Dduw, I ni'n cyflwyno'r holl bethau hyn I'th ofal di, yn gofyn I ti I ymweld â ni fel dy bobl unwaith eto. Presenola dy hun yn nawr, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni gan i emyn rhif 586, 586. Mae oedfaon yn mynd heibio dyddiau wedi treulio i maes, heb ddim cyfri nawr ohonynt, ond rhyw ryddfan am dy ras. 586 gewn ni sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o epistol cyntaf Paul at Timotheus, y 4edd benod, ac adnodau 8 a 9. 1 Timotheus 4 adnod 8 a 9. Canis i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithir dywioldeb sydd fuddiol i bob peth, a chanddia ddewid o'r bywyd y sydd ar awron, ac o'r hwn a fydd. Gwir yw'r gair, ac yn heiddi pob derbyniad. Nawr fel chi yn sylwi, unwaith eto mae'r ysgrythyr wastad yn gywir. Os dewch chi o hyd i adnod yn yr ysgrythyr, gellir dweud nad yw e'n wir, mi fysyn ni yn rhyfeddu'n llwyr. Achos fe fyddwch chi yn dod o hyd i adnodau dro ar ôl tro yn yr ysgrythyr sydd yn disgrifio yn union yr hyn sydd yn wir. Dwi ddim yn gwneud datganiadau pendant, bod nhw'n honni fod yn gywir, rhyw ddamcaniaethau ar y byd i ni'n byw ynddi, ac rhyw ddamcaniaethau eang, cyffredinol, fel falle bydd yna rhai crefyddau a'i proffwydoliaethau, os yna proffwydoliaethau yn cael ei gwneud, pryn fydde'r rheini, ond petai nhw, mi fydden nhw'n eang ac yn gyffredinol iawn, a bydde fe siŵr o fod yn gywir, achos mae mor gyffredinol ei fod yn gywir. Ond nid felly yn yr ysgrythyr, os ych chi yn darllen gair Duw, fe ddewch o hyd i gannoedd o broffwydoliaethau, a pob un o'n nhw'n fanwl. Ac petai yn gyd-digwyddiad bod yr proffwydoliaethau hynny yn cael ei gwireddu, mae'n fydde yn amhosibl
i'r rheini cael eu gwireddu. Mae yna ormod ohonyn nhw yn sôn am bethau rhy penodol, mi fydde fe'n amhosibl. Ac felly mae hwnna'n ddigon o brawf i chi am ryfeddod yr ysgrythyr ac pa mor gywir yw'r ysgrythyr. Ond eto mae yna ddatganiad fan hyn, disgrifiad manwl o gyflwr yr enaid, ac fe welwch chi mae'n disgrifiad manwl o'r hyn i ni yn ei wynebu yn yr adnod gyntaf. Ac mae'r ysbryd yn eglur yn dywedyd yr ymedi rhai yn yr amseroedd diwethaf oddi wrth y ffydd gan roddi coel i ysbrydion cyfeiliornus ac i athrawiaethau cythreiliaid. Nawr chi'n sylwi fyna, mae'n disgrifio gau athrawiaeth am yr hyn yw e. Athrawiaeth neu athrawiaethau cythreiliaid. Wel, mae hwnna'n dweud yn dydy. Dyna i chi ddisgrifio. Petai chi yn codi fyny heddi ac yn disgrifio ambell i athrawes sy'n cael ei ffrigethu ac yn dweud mae o'r diafol, bod yn dod o'r pydew twfn erchill tywyll yna. Petai chi'n dweud mae'r Satan ei hun sydd yn gyfrifol, mi ddau pobl yn edrych arnoch chi'n hirt ac yn ffyrnu gyda chi ac yn dweud, dyna i chi fath o gapel i chi'n rhoi caled, i chi'n rhoi hyn a'r llall. Ac eto gyd, mae Paul yn ei ddweud, mae gair Duw yn ei ddisgrifio fe. Mae'n dweud fe fydd na amser yn dod, yn yr amser o diwethaf, ni wedi gweld hyn yn hanes ein gwledydd ni, ac yn ni'n ei weld e heddi. Mae'r ysbryd yn eglur yn dywedyd, yr ymedi fydd rhai yn gadael, rhai yn yr amseroedd diwethaf, oddi wrth y ffydd, maen nhw'n gadael y ffydd. A be fydden nhw'n wneud? Gan roddi coel i ysbrydion cyfeiliornus ac i athrawiaethau cythreiliaid. Nawr mae rhaid bod hyn yn gywir, gair Duw sydd o'n blaen ni, ac yr hyn mae'n ei ddweud, mae'n geiriau eraill, yw unrhyw beth sydd yn gwrthweud yr efengil. Mi fydde rhaid i chi ddweud ei fod yn dod o'r un drwg, ei fod yn dod o'r pydew twfn ni, o gythreiliaid. Dyna yw'r athrawiaethau, gau athrawiaeth yma, o'r un drwg. Mae'n amlwg yn dydy, dyna be fydde Satan eisiau wneud. Mi fydde fe eisiau tynnu pobl oddi wrth y gwirionedd a i symud nhw draw tipyn bach i'r ochr. Na, does dim llawer ots gan Satan os yw yn debyg i'r ffydd Gristnogol, cyn belled bod e'n symud chi chydig bach i'r ochr, achos dyna beth yw yr athrawiaeth, y cythreiliaid yma o'r un drwg. Felly mi fydde fe'n ddigon hapus i chi symud draw yna, cyn belled bod chi'n cael eich symud o ble ddylsech chi fod, o'r gwir efengil. O'n i'n meddwl yn ddiweddar, wrth unwaith eto edrych ar gyflwr ein gwlad ni, fod y mwyafrif yn troi oddi wrth y ffydd Gristnogol ddiwygiedig. Wel, gewch chi roed e fel hyn. Mae'r mwyafrif wedi troi oddi wrth y ffydd Gristnogol yng Nghymru ta beth. I ni'n gwybod hynny. O ran yn gyffredinol, mae'r mwyafrif wedi troi cefn ar yr efengil. Ond o fewn yr rhai sydd yn ohoni eu bod nhw yn Gristnogion, pinnau bod nhw yn rheini sydd yn fwy rhyddfrydol, sydd ddim yn credu unrhyw beth, dwi'n gwybod os nhw'n credu mewn Duw hyd yn oed, yn siŵr o fod bod nhw'n credu mewn Duw a bod nhw'n credu fydd na nefoedd, siŵr o fod, ac bod nhw'n croesi bysedd os ewn nhw gapel, fe fydden nhw'n cyrraedd na yn y diwedd. Ac i'r rhai sy'n ddrwg, sa'n gwybod be maen nhw'n meddwl, sy'n mynd i ddigwydd iddyn nhw, maen nhw'n meddwl, wel, falle newn ni anghofio am hwnna, beth am mynd i roi hwnna'r neilltu, a newn ni gario ymlaen i fyw yn bywydau, a mwynhau ein bywyd ni, mwynhau ein emynau ni, dim deall beth yn y byd ni'n canu, ond newn ni ganu amdano fe, bod ni'n gwadu be ni'n ganu, ac mi fydden nhw'n cario ymlaen mynd i'r capel. Na'r hyd yn oed ymhlith reina, y rhai sydd yn grefyddol. Pam bod nhw'n grefyddol, dwi ddim yn gwybod. Ond maen nhw'n mwynhau, a mae yna rhyw gysur yna, rhag on bod na Dduw, fe fyddai'n saff. Ond ymhlith rheini, ac ymhlith y rai efengyledd, rwch nhw gyd i fewn yn yr un lle os mynwch chi. Y rai sydd yn ohoni bod nhw'n efengyledd, y rai sy'n ohoni bod nhw'n credu bod na Dduw, bod na nefoedd, a bod na uffern lle bydd Duw yn cosbi. Maen nhw'n credu hynny, a maen nhw'n credu'r gwirioneddau i ryw raddau. Ymhlith rhain, rwch nhw gyd i fewn, does dim llawer ohonyn nhw ar ôl nag oes, dim llawer. Yng Nghymru, dwi ddim yn gwybod be fyddech chi'n adio i fyny, ond bydde fe dros cwpl o gannoedd, siwr o fod, ond yn y miloedd, ond bydde ddim yn yr degau ar degau o filoedd o bobl sy'n mynd i gapel.
Allai ddim dychmygu fe. Yn y dinasoedd, falle byddwch chi'n cael ambell i gynulleidfa, lle mae yna llawer yn mynd iddo, am ba bynnag reswm, bydd nhw'n mwynhau mynd neu beth bynnag, a falle bydd yna rhyw neges, bydd nhw'n teimlo'n gysurus, ewch chi allan i'r wlad, bydd y capeli rhywbeth fel 4 neu 5 ar gyfartaledd. Dyna be fydd yr cynulleidfa oedd. Falle gewch chi un capel, fydd yna 12, 2 ar 10, falle y mynychu yna. Yna ewch chi trefi chydig bach yn fwy, falle gewch chi 20, pwy o wyr. Ac am hwnna hefyd yn wir, hyd yn oed am eglwysi Efengyledd, falle gewch chi 30, 40, a drwch nhw gyd at ei gilydd, dwi ddim yn siŵr beth yw'r rhif, ond bydde fe ddim yn lawer, na fydde fe. Mae'r mwyafrif wedi troi i ffwrdd o'r ffydd Gristnogol. Ond o fewn yr rhai hynny sydd yn honni credu rhywbeth sydd yn werth credu yno fe, mae'r mwyafrif wedi troi cefn ar y ffydd Gristnogol ddiwygiedig ac addoliad parchus. Erbyn hyn, mae'r mwyafrif llethol wedi. Ac maen nhw'n edrych ar capeli fel ni, o'r ychydig sydd ar ôl, os oes na rai, ac i ni'n cael ein galw yn rai caled, yn rai cil, diffyg cariad diffyg cariad yn y capeli yna, diffyg cariad yn dod o'r pwlpit yn sicr, diffyg cariad yna, y ffordd i ni'n trin pobl o llefydd eraill, capeli eraill, ac i ni'n edrych i lawr, a math yna o beth yw'r disgrifiad o gapel fel hon. Eithafol, dros ben llestri, wedi mynd dros ben llestri ar ffydd ymarferol. Sut i ni'n gweithredu'r ffydd? Be maen nhw'n dweud yw, mae'n iawn i gredu'r Efengyl, ond beth am y ffordd i ni'n cymhwyso hynny yn bywyd ni, ac felly maen nhw'n dweud i chi draw fyna, yn mynd dros ben llestri. Ni'n gweld hynny, nid llawer bydde am ymuno gyda ni fan hyn yn y frwydr. Nid llawer bydde na. Llai ddim meddwl am lawer o capeli sy'n dweud, chi'n dod i Gaerdydd, chi'n dod i Gaerdydd i astudio, neu i weithio yn yr ysbyty, neu fod yn athro, neu i weithio yn y coleg, neu beth bynnag, neu myfyriwr, neu rhywbeth felly, chi'n symud i Gaerdydd, ewch fyna. Bydde ddim llawer bydde eisiau ymuno gyda capel fel honna fydde. Dim llawer herbyn heddi. Dyna safbwynt, dyna safle ni wedi cyrraedd. Bydde llawer gwell ffeindio mas am rywle lle bydden nhw'n dweud sydd yn caniatáu fwy o hwyl yn ystod yr addoliad a fwy o bydolrwydd ar ôl yr addoliad. A falle yn ystod yr addoliad hefyd, beth am i ni gael fwy o bethau bydol, fwy fel y byd yn ein haddoli ni, a beth am i ni cael dod i'r capel a mynd o'r capel yn teimlo'n gysurus ein byd a gallu mynd i unrhyw le. Ac os nad ydyn ni'n teimlo fel dod i'r capel mwy nag unwaith, does dim ots, achos dim sneb yn mynd i ddweud unrhyw beth am y peth. Os oes na rhyw gynger lan o Sul, lawr yn Neuadd Dewi Sant, dim ots os ych chi'n colli'r cwrdd i fynd i'r Neuadd Dewi Sant i rhyw gynger. Os oes na rhyw gêm yn y stadiwm, dim ots os ydych chi aros gartre wylio'r gêm yn y stadiwm neu ar y teledu, achos i ni'n ddigon hyblyg ein byd ni. Ond mae'r capel yna, maen nhw'n mynd dros ben llestri. Gael ddarllen yr adnod yma. Canes i ychydig, cyn yn adnod 1, ac y mae'r ysbryd yn eglur yn dywedyd, yr ymedu rhai yn yr amseroedd diwethaf oddi wrth y ffydd, y gwir ffydd. Gan roddi coel i ysbrydion cyfeiliornus ac i athrawieithau cythreiliaid. Nawr dyna sy'n mae Paul yn disgrifio'r peth. Ond os i ni'n mynd trwy ddisgrifio fe heddi, maen nhw'n dweud pwy i chi ddweud y fath beth. Wel, dwi ddigon falch i gallu dweud bod pnawn yma Paul sydd yn dweud. Gair Duw sydd yn dweud. Dyma beth mae Duw yn ei dweud. Dim Paul, nid Paul sydd yn ei dweud. Mae Paul yn dweud beth mae Duw trwy'r ysbryd glân wedi arwain ei ddweud. Mae hyn yn dod o'r pwll, o'r un drwg. Ac mae eisiau ni cael ein rhybuddio does. Ond dyw pobl ddim yn licio cael ei rhybuddio. Maen nhw'n ddigon cysurus ei byd. Wel, mae yna rhybydd sicr yma, felly hoffwn ni edrych ar y rhybydd yn gyntaf yna'r cyngor ac yn olaf yr addewid. Y rhybydd yma i Timotheus yw ac i ni ac i'r anghredadyn. Mae yna rybuddion diri yma. Fellwch chi gymryd yr adnodau yma fel rhybydd i unrhyw un. I'r rhai ohonoch chi yma sy'n Gristnogion ac i'r rhai sydd ddim. Ond roedd yn gyngor i Timotheus yn y lle cyntaf.
Ac yr oedd yn gyngor a sut y bydde fe fod i fod yn weinidog da, neu i fod yr hyn dylse fe fod. Mae'n geiriau eraill, oedd Paul yn dweud o Timotheus, dyma sut dylse ti fod, a sut gelli ti fod fel hyn. Ac os am derbyn yr hyn sydd ore i'r enaid ac i ni, cyn i ni symud at y cadarnhaol, mae'n dangos yr hyn dylsem ymgadw rhagddo. Dyma beth mae Paul yn ei ddweud. Ac felly, os i ni eisiau meddwl, dyma beth sy'n dda i fi. Os chi eisiau gwybod heddi, beth sy'n dda i fi? Beth fydd y orau i fi ac i fy enaid i? Wel, yn gyntaf, mae eisiau ni edrych ar beth dylsyn ni ymgadw rhagddo. Achos petai chi'n gwybod bod rhyw berson yn sal, ac rhyw anwyd falle, neu rhyw broblem yn ystumog, ac mae yna rhywbeth sydd yn heintus, ac chi'n gwybod petai chi'n mynd i'r un stafell â nhw, bydd yna bosibilrwydd byddech chi'n dal ar afiechyd hynny. Ac felly beth ydych chi'n gwneud? I chi'n ymgadw rhagddyn nhw. Dydych chi ddim yn mynd yna. Neu os ych chi yn, chi'n ofalus iawn. Chi ddim yn mynd yn agos atyn nhw pan maen nhw'n peswch. Ac os ydych chi eisiau glallaw, falle byddech chi ar ôl yn meddwl, mae'n rhaid i olchi dwylo yn yr ysbyty, dyna beth sy'n am bob mam, yna rhyw declyn bach i chi wasgu, a chi olchi dwylo cyn i chi fe mewn, ac wrth i chi ddod mas, i chi olchi'ch dwylo pam, dydych chi ddim eisiau dal unrhyw afiechyd heintus. Cadwch draw, mae yn beryglus. Ac felly yma, yr hybydd o'r hyn sydd yn niweidiol sydd gan Paul. Fe fi'n ar rai, y mae yn dweud, yn codi o fewn yr eglwys. Nawr, mae hwn yn rybydd i Timotheus. Mae e hefyd, dwi'n credu, yn rybydd i rai sy'n ceisio. Faint o bobl sydd wedi ceisio, sydd wedi mynd i manau lle mae gau a thrawiaeth yn cael ei ddysgu. Ryw efengil, ond nid yr efengil iawn. Mae'n dor celonus i feddwl. Glywes i rywun yn dweud rhyw pryd am ryw berson yn un abod, ond mae'n bit da, mae wedi dechrau mynd ôl i'r capel. A fe nes i ofyn i ble. A fe ddwedon nhw ble. Na nes i ddim dweud dim byd, ond nath ynghalon ni syddo. Achos o'n i'n gwybod yn y lle yna, roedd na fedolrwydd rhonc yna, yn yr hemp yn y lle. Ac o'n i'n gwybod oedd yr addoliad, oedd e ddim yn barchus, ac holl beth yn ni. Dwi'n yn siŵr ar ei athrawiaeth nhw. Ond o'n i ddim eisiau dweud dim byd, ond o'n i'n gwybod popeth yn iawn. Ac mae'n well bod e'n mynd i rywle. Ond dwi ddim mor siŵr am hynny. Nawr dwi'n gwybod y mae Duw yn sofran a mae e'n gallu achub unrhyw le, lle bynnag mae'n ofe. Ond mae e wedi addo bendithio pregethu sydd yn ffyddlon. Ac os ych chi'n dymuno i rywun i fod rhywle, chi eisiau nhw fod rhywle lle mae'r efengil yn cael ei phregethu. Ond beth yw hynny? A dyna'r broblem. Dyw pobl ddim yn deall beth yw hynny bellach. O mae Paul yn rhybuddio o'r hyn sydd yn niweidiol. Fe fydd na mae'n dweud rhai yn codi o fewn yr eglwys, nid tu fas fyna, nid yn yr clybiau nos, yn ei sôn amdano nhw, mae hwnna'n amlwg o'r pydew, mae'n amlwg o'r un drwg, mae'r clybiau nos, mae'n llawn o anfoesoldeb a meddwdob, a'r hegfeidd, a'r holl beth, trais yma, mae hwnna'n amlwg. Dwi ddim yn cymryd lot o synwyr i wybod, nad fyna lle dylse Cristnogion fod. Felly mae'n gwybod, dwi'n mynd i ddweud o Timotheus, paid am mynd i'r clybiau nos. Mae hwnna'n amlwg. Does dim eisiau gradd mewn diwynyddiaeth i weithio hwnna mas. Mae hynny yn niweidiol i'r enaid. Be mae Paul yn dweud yw, fe fydd na rhai yn codi o fewn yr eglwys. Mae yna rai mynd i ddod o fewn eich eglwysi efengylaidd chi, sydd yn mynd i'ch twyllo chi. Fe fydden nhw'n honni gwahanol bethau. Fe fydden nhw'n ymddangos yn iawn, achos fydden nhw'n dod ag enw Crist ar groes. Fydden nhw'n dweud troedigeth, fydden nhw'n dweud y pethau hyn i gyd. Fydd e fyna. Fydd e gyd yna yn rhywle yn ystod y bregeth. Fydd y geiriau'n ymddangos yn gywir ac yn ddiwiol, ond dydyn nhw ddim. Mae e'n dweud rhagrithwyr ydyn nhw. Maen nhw'n rhagrithwyr. Adnod 2 yn dywedyd celwydd mewn rhagrith. A'i cydwybod ei hunan wedi ei serio a heiarn poeth. Chymod, Paul sy'n dweud hyn. Maen nhw'n dweud celwydd mewn yr rhagrith. A pam bod nhw'n dweud hynny? Does dim cydwybod ar ôl dyn nhw. Mae wedi serio. Mae'r pobl yma dros gyfnod, gyda chi'n ei ddweud, wel, falle dyma be fydde fe. Roedden nhw yn y cychwyn yn anwybyddu eu cydwybod. Mae'r cydwybod yn siarad yn nhw. Mae Duw wedi creu cydwybod. Mae cydwybod yn rhywbeth gwych. Mae'n boenus.
o mae e'n eich pigo chi. Ond yr oedd y bobl yma'n anwybyddu fe i ddechrau gyda. Felly, yr eiliad byddai cydwybod yn pigo, mi fydden nhw meddwl am rhywbeth arall ac yn llenwi bywydau rhywbeth arall. Yna, ar ôl nhw anwybyddu'r cydwybod, mi fydden nhw'n brwydro, falle, yn erbyn y cydwybod. A mi fydden nhw'n mynd ac yn ymladd yn ei erbyn, ac yn mynd nawr yn fwy cadarnhaol yn erbyn y bydd. Anwybyddu'n reit rwydd, chi jyst yn gwythio fe o'r neilltu. Ond yna, ar ôl cyfnod, maen nhw'n brwydro yn ei erbyn e, maen nhw'n gwneud popeth gallan nhw. Os yw'r cydwybod yn dweud, maen nhw'n dadlen erbyn e, falle. Maen nhw'n dweud, mae perffaith hawl dy fi. Sa'n ni'n rando Reina draw fyna'n Capel yr Radd, maen nhw'n rhi dros Ben Llestri, Reina'n Tabernacl yn y bore. Glywch chi beth oedd yn y bore Sul yn Tabernacl? Sa chi eisiau clywed yna, mae hwnna rhy eithafol. Sa'n ni eisiau hynny, chi eisiau rhywbeth llai eithafol. A be maen nhw'n gwneud? Maen nhw wedi brwydro. Anwybyddu'n cydwybod yn gyntaf. Ac ar ôl sbel fach, maen nhw wedi eich brwydro yn erbyn. Yn y diwedd, di'r cydwybod ddim yn amharu dim byd o gwbl arnyn nhw. Maen nhw'n cario ymlaen. Mae'r blynyddoedd wedi mynd heibio. Maen nhw'n byw bywyd o'r agrydd. Cuddio'r hyn sydd yn eu celonnau, falle. Falle bod mae bywydau nhw yn wahanol i'r hyn maen nhw'n honni. Celwydd yn ôl Paul yw eu bywydau nhw. Maen nhw'n byw bywyd o'r agrydd. Celwydd pyr. Ond falle dwi ddim yn gwbl amlwg i rai eraill. Mae yn amlwg os oes yna ddirnadaeth gan rhywun. Ond i eraill, dwi ddim yn amlwg. Maen nhw'n gryfedd o falle'n pregethwyr. Falle'n diaconiad, yn hyniriad. Falle swyddogion, athrawon ysgol Sul. Be bynnag yw nhw. Falle aelodau, pwy bynnag. Ond rhagrythwyr yw nhw. Ac be mae Paul yn dweud, yn aml iawn, mae hwn yn arwain at ffyrdd arbennig o fyw. Mae e'n cuddio balchder, mae'r rhagryth yma yn cuddio balchder, ac yn aml yn arwain at anfoesoldeb. Nawr, ni'n gwybod hynny yn hanesyddol. Ni'n gwybod am hwn yn drychinebus. Mae'r math yma o beth yn aml yn gallu cuddio balchder ac anfoesoldeb. A mae fel, chi erioed wedi cael cwpan, ges i rhyw fowlen tydd o blaen, o'n i'n bita rhywbeth yn y fowlen, ac digwydd i fi daro fy ngewyn ar ddamwain neu'r llwy neu rhywbeth wrth ymyl y bowlen. A fe glywes i'r rhyw ting bach rhyfedd, doedd e ddim yn rhywbeth pyr. Anghofus i amdano fe, nes bod fi'n rhoi mewn i'w olchi a sylwes i'n syth. Weles i'r crac yr holl ffordd lawr. A dales i fe fel un, a fe ddath yn rhydd, ond do'n rhydd. So dafles i fe ben yn syth. Ond fe glywes i fe, doedd yma'n taro'n iawn. Chi roed i cael gwydyr? Tarwch chi gwydyr, a fe glywch chi'r sain pyr yna. Fod e'n berffaith, bod e'n iawn. Ond os oes yna dwll neu crac, neu rhywbeth wedi mynd, rhywbeth i torri yno fe, i chi gallu daro fe, a dyw e ddim yn swndio'n iawn. Ac felly, o fewn yr eglwys Gristnogol. Fe fi na rai, a'r rhagrythwyr yma. Chi'n taro fe, dwi ddim yn canu'n bir. Wel, chi yma sydd ddim yn Gristnogion, y cyngor yw, byddwch yn ofalus. Peidiwch cael eich denu at y ffals. Mae'r ffals yn mynd i fod yn lot fwy pleserus yr olwg. Maen nhw'n mynd i ymddangos yn lot fwy cariadus ar y wyneb. Ond dyw e ddim yn mynd i wneud dim lles i chi. A dyma beth yw holl bwrpas yr adnod yma yw beth sy'n dda i chi. Ac felly dyw'r ffals ddim yn dda i chi, bydd yn ymddangos felly ar y cychwyn. Bydd yn eich chi deimlo fod popeth yn iawn. Rhybuddio Paul am gau athrawon yn yr ardal yma, yn yr adnod yma, am y gnostigiaid. Yr rhai oedd yn dyrchafu'r gnosis yma, yr gwybodaeth yma. O'n nhw'n dyrchafu gwybodaeth uwch na ffydd. Ac so eisiau treulio lot o amser ar hyn, ond beth o'n nhw'n dweud oedd nhw'n edrych ar fater neu ar y corff, fel rhywbeth oedd yn achos o ddrygioni, neu'n edrych ar y corff fel ei gelyn, fel rhywbeth sydd rhaid ei wrthwynebu. A chi allu gweld yn syth. Sut mae gallu falle ymddangos yn dda. Maen nhw'n defnyddio termau. Mae fel bethau'n dweud mae'r corff yn ddrwg. Ac felly chi allu meddwl, mae rhywbeth fyna sy'n swnio'n debyg i Genesis. Mae yna rhywbeth sy'n swnio'n debyg i pechod, ac felly chi'n meddwl bod e'n iawn. A mi fydd y pobl yn yr eglwys fore wedi meddwl, mae hwn yn swnio'n iawn. Ac felly mae'n llawer i lefydd hyd yn oed efengylaeth. Mae'n swnio'n iawn. Mae'n swnio'n dda. Mae nhw'n dweud y pethau iawn. Ar yr wyneb. Ond maen nhw wedi gosod athrawiaeth, roedd y nostigiaid yn gosod athrawiaeth ar seiliau anghywir.
Ac roedd yna ar y pryd dau fath o nostigiaid. A dyma wastad fel hyn, mae'r pethau yma dal i fod. Yr oedd un math o'r nostigiaid yma ac yn edrych ar y corff fel rhywbeth pechadurus, ac yr oedden nhw'n dweud, fe newn ni frwydro yn erbyn y gelyn o'r corff, y cnawd, a sut newn ni wneud e? Newn ni anwesu'r cnawd. Sut maen nhw'n dadle hwnna? Mae'n anodd dweud, ond o'n nhw'n anwesu'r cnawd a phethau'r cnawd ac yn ildio i'r cnawd. Ac roedd y math yma bobl yn syrthio i'r anfoesoldeb fwyaf rhemp. Ac o'n nhw'n cyfiawnhau'r peth. I ni'n brwydro yn erbyn y cnawd ac i ni'n neud hynny trwy ildio iddo fe. Ac yr oedd, os darllenwch chi llythyrau Pedr ac Ioan a Judas, yr oedden nhw yn delio gyda'r math yna o nostigiaid. Yr rhai oedd yn dehongli ei gau a thrawiaeth nhw yn y ffordd yna. Ond mae Paul yn delio math arall o nostigiaid. O'r oedden nhw'n dweud, mae hwnna'n anghywir, na ni ddim yn ffordd na. Dyma'r ffordd i ni'n mynd. Ac mi roedden nhw'n dweud, y rhai oedd yn ymwrthod ac yn ysgoi pethau'r cnawd. Ac felly nhw'n llym iawn, ac o'n nhw'n dweud bod pethau'n anghywir, ac o'n nhw'n ymgadw o fydolrwydd ar cnawd. Oedd e dal yn fydolrwydd, ond mewn ffordd gwahanol. Yr un yw'r broblem. Adnod 3, dyma beth o'n nhw'n wneud, a mae Paul yn delio gyda'r grŵp yma o bobl, yn gwahardd priodi ac yn erchu ymatal o ddiwrth fwydydd, y rhai a greo Duw i'w derbyn, trwy roddi diolch gan y ffyddloniad a'r rhai a dweinant y gwirionedd. Felly oedd rhain yn dweud, chi ddim i briodi, chi ddim i fwyta'r bwydydd yma, a chi ymgadw, a dyma oedd eu crefydd nhw. Roedd y nostigiaid yma yn brwydro yn erbyn y corff sydd yn bechadurus ac i'w sail drygioni yn ôl nhw ac yr oedden nhw'n ei ddehongli fe fel hyn. Ac oedd rhain yn codi o fewn yr eglwys. A mi fyddech chi'n edrych ar rhes o bobl yn eistedd lawr sy'n fod yn gwrando ar y pregethwr, a mi fydden nhw gyd yn edrych yr un peth, swndio'r un peth, yn dweud yr un peth, yn addoli yr un peth. Ac eto i gyd, mi roedden nhw yn rhai grythwyr, yn gau a thrawon. Y ddau yn debyg, ond yn dangos hyn mewn ffyrdd gwahanol. Ond ni'n dwi'n union fel heddi. Ond ni wedi gweld e, sawl gwaith ni wedi gweld e. Chi'n gweld rhai sydd ddim wedi deall yr efengyl, ac mae rhai yn mynd yn llym iawn, ac maen nhw'n wneud ar rheolau mawr, ac chi'n gweld nhw, maen nhw'n cadw hyn a llall a llall. A wedyn mynd eraill sydd ddim wedi deall yr efengyl, a maen nhw'n mynd draw fan hyn yn gwbl fydol ac yn ymwneud â phob math o bethau. Ac chi'n meddwl, maen nhw'n edrych mor bell o'i gilydd, ond dyn nhw ddim. Mae'r un yw eu problem nhw. Dyn nhw ddim wedi deall yr efengyl. Dyn nhw ddim wedi deall e. Maen nhw'n ragrythwyr, maen nhw wedi credu rhywbeth sydd o'r pydew, o gythreiliaid. Dyma beth mae Hendrickson yn dweud, a bydd o hwn yn ddisgrifiad o lawer iawn o bobl efengylaeth heddi sydd wedi dilyn ar beth yw'r cyfamod newydd yma, y ddysgidiaeth New Covenant yma. Dyma beth mae Hendrickson yn dweud. Oedd yn rhywbeth hwn cyn y sefyllfa. Sgwennodd e hwn cyn i beth ni'n gweld heddi. Pan dirmygir yr Hen Testament, mae'n rhybuddio chi, byddwch ar eich gwyliadwriaeth. Pan dirmygir yr Hen Testament, pan dyrchefur rhesymeg dyn uwch ben ffydd, pan gwelir troi cefn ar y ffaith bod pechod yn elyniaeth i Dduw, pan datgenir gallu dyn i achub ei hun, sef gwadu mae Crist yn unig sydd yn achub, gwelir olion y gau a thrawiaeth nostigaidd. Does dim nostigiaid o'r reidrwydd o ran yr enw yna bellach heddi, ond i chi'n gweld yr un peth, yr olion ohono fe. Mae e'n rhemp ym mhobman. Ond nid dyna yw ein cyfrifoldeb ni felly yw dilyn yr ysgrythyr ac i rybuddio fel oedd Paul yn rybuddio Timotheus bydd ar dy wyliadwriaeth. Mae rhain yn codi o fewn yr eglwys y capeli. Mae nhw yn honni rhywbeth, ond yma nhw'n ragrythwyr. Ond nid ni'n gweld yn yr eglwys heddi bydolrwydd. Ni wedi gweld y math yna o'r nostigiaid. Y rhai sy'n honni bod nhw wedi profi rhywbeth, ond yma nhw'n fydol. Caniatáu pleserau'r cnawd. Does dim gwahaniaeth rhyngddyn nhw ar byd. Ond hefyd, fel y nostigiaid eraill, mae rhai yn gryfyddol, ond wedi ymwahanu yn llwyr o'r byd yn eu tîb nhw, bod nhw dal yn fydol.
achos maen nhw'n dyrchafu eu hunan. Ac maen nhw'n gosod y rheol yma. Maen nhw'n dweud rhaid i chi wneud hyn a pheidio gwneud y llall. Mae Paul yma'n rhybuddio Timotheus rhag y math yma o bobl, rhai sydd yn dod â rheolau am briodas neu ymatal o fwydydd sydd wedi creu y rheolau. Rhai sydd yn dyrchafu traddodiadau i ddewig adnod 7, eithir gad heibio halogedig a gwrachiaidd chwedlau. Gad heibio, cadw draw oddi wrthyn nhw. Maen nhw'n beryglus. Mor hawdd i'w syrthio i feddwl yn hermau rheolau. Ond i diwedd, mae mor hawdd. Mae'r cam nesaf, mae'n peth rwydd i ni wneud o fewn hyd yn oed eglwys Efengylydd. I wneud y ffydd Gristnogol Efengylydd yn gyfres o reolau. Nawr, dwi yn gredwr cryf, a dyma lle gallwn ni fod yn dimsgil a rhai pobl. Dyma'r tristwch. Dwi yn gredwr cryf bod y ddiod feddwol yn felltith ar Gymru, os mwy nag unrhyw wlad arall yn y byd. Mae'r ddiod feddwol wedi dinistrio bywydau, cartrefi, capeli. Mae gymaint o dristwch a salwch ac anfoesoldeb o ganlyniad i'r peth yma. Ac mae'n felltith. Ond byddwn ni ddim yn dweud Cristion yw un sydd ddim yn yfed. Mi fysyn ni'n gobeithio bydd y Cristion yn dod i weld wrth gymeryd un gwydred o ddiod o feddwl, nad ydych chi o fewn rheolaeth lwyr o'ch geiriau a'ch meddwl chi, a'ch dyheuadau chi, a'ch breuddwydion chi, a mae'r ail wydr yn mynd i arwain chi i wneud pethau, ac felly fel Cristion, ond ni ddylsyn ni fod o dan reolaeth, ond dydyn ni ddim yn dweud mae ffydd Gristnogol yw nad ydych chi'n yfed. Dydyn ni ddim yn dweud hynny, ond dyma'r peryg chi gallu wneud yn reol. Dydw i ddim yn yfed, felly dwi'n Cristion. Dwi'n gredwr cryf. Pwysigrwydd cadw'r sul. Bo chi'n dod i'r capel, bo chi'n dod i'w di yn rhoi'r diwrnod o'r neilltu, bo chi ddim yn gwneud rhai pethau, bo chi'n gwneud pethau eraill ar y sul. Ond ydyn ni ddim yn dweud mae Cristion yw un sydd yn cadw'r sul. Dwi'n gredwr cryf ar y sul, bod ni'n rhoi'r gorau i Dduw. Bod y sul yn ddiwrnod, ni'n rhoi'r gorau iddo fe. O ran prydlondeb, o ran gwisg, o ran agwedd, o ran popeth. Ond nid hwnna di mynd erbyn heddi. Erbyn heddi, dyw prydlondeb ddim yn dod mewn iddo fe. I ni'n ffodus iawn os oes rhaid dod unwaith ar y sil sôn am fwy na hynny. Ac ffordd maen nhw'n dod, maen nhw'n gwisgo ambell waith. Fel beth ni'n mynd i'r traeth, a popeth yn iawn. Does dim eisiau ni roi'r gorau, achos dwi wedi gwisgo'r fy ngorau i'r gwaith. Dwi ddim eisiau gwneud y capel hefyd. Ac felly mae Duw'n gallu gwneud gyda'r ail gorau. Ac maen nhw'n dweud, nid yr allanol sy'n bwysig. Dyna fel maen nhw'n mynd. Maen nhw'n dweud, dydy'r fel dwi'n edrych neu'n siarad neu'n pethau dwi'n wneud, nid dyna fy niffiniad i o Gristnogaeth. Ac felly mae'r rheola mae'n dod i fyny. Ond mi fysyn ni dal yn dweud, nid Cristion yw un sydd yn gwneud y pethau hynny. Ein bod ni'n credu bod e'n bwysig. Gellir gwneud y pethau yna i gyd heb fod yn Cristion. Gallwch chi gadw'r sul heb fod yn Cristion. Gallwch chi beidio yfed heb fod yn Cristion. Gallwch chi beidio cymryd cyffuriau heb fod yn Cristion. Gallwch chi fod yn gwisgo'n barchus heb fod yn Cristion. Gallwch chi fod yn canu emynau a adrodd adnodau heb fod yn Cristion. Gallwch chi wneud y cyfan. Nid dyna yw y pethau sydd yn gwneud chi'n Cristion. Nid y cyfres o reolau yma. Pan i chi'n dod yn Cristion, fyddwch chi eisiau gwneud y pethau yna. Dyna'r gwahaniaeth. Ac mae yn brawf i chi o beth sydd wedi digwydd. Ond nid dyna yw y ffydd Gristnogol. Yr hybydd yw byddwch yn ofalus, cadwch rhag y math o grefydd sydd yn dod â'r cyfres o reolau chi. Mae angen gwir grefydd arnoch chi. Wel, beth yw'r cyngor mae'n rhoi adnod 7 ac adnod 8. Ac ymarfer dy hun i ddiwioldeb. Dyma'r cyngor mae'n dweud, cadw draw o'r math yna o grefydd. Bydd yn ofalus, na'n siŵr bod yr hyn sy'n iawn o ti. Ac mae'n dweud dyma sut allai ti wneud e. Ac adnod 7, diwedd yr adnod, ac ymarfer dy hun i ddiwioldeb. Canis i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithir diwioldeb sydd fuddiol i bob peth. A chan ddewid o'r bywyd a y sydd yr awr hon ac yr hwn a fydd. Be mae Paul yn dweud yw hyn. Be sy'n dda i ti? Y ffordd i sefyll yw bod yn ddiwiol, ac wedi hynny barhau ar lwybr diwioldeb,
Dyma sydd ore, dyma sydd fuddiol, dyma sydd llesol, dyma daw ag elw i chi, adnod 6, wedi dyfagu yng ngeiriau'r ffydd ac athrawiaeth a yr hon a ddilynais, neu wedi dyfwydo, allech chi ddehongli hwnna, wedi dyfwydo Timotheus ar athrawiaeth y ffydd. Dyma sut i ti'n mynd i wneud y gorau i denau ti, yr wyt ti wedi dyfwydo ar athrawiaeth y ffydd. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi derbyn o faith o ddaioni yr efengil? Ydych chi wedi bwyta ohono fe? Ydych chi wedi yfed o'r efengil? Ydych chi wedi ymgymeryd o'r efengil? Yn cymryd y maith o'r efengil? Ydych chi wedi gwneud hynny? Ydych enaid chi wedi ei sefydlu ar y graig? A ydych chi'n pwyso ar Iesu Grist, yna be mae'n golygu, ac arno ef yn unig? Ai dyna yw eich iachawdwriaeth chi? Ai dyna yw eich crefydd chi? Ne'ch bod chi'n pwyso ar Grist ac arno ef yn unig? Dyna yw derbyn o faith yr efengil. Dyna yw gwir ddiwioldeb. Hyn oedd yn wir amdano ni gynt yn Effesiad 2 adnod 3, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithio'r ewyllysiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth, yn blant digofaint megis eraill. Gynt, be mae'n dweud i ni'n farw yn ysbrydol, doedd dim diddordeb yn yr ysbrydol, hyd yn oed os o'ch chi'n grefyddol, doedd dim diddordeb yn y gwir ysbrydol. Diddordeb crefyddol, doedd dim diddordeb yn yr ysbrydol. Gwir ddiwioldeb. I ddweud y gwir, yr oeddech chi'n casau gwir ddiwioldeb ac yn ei ddisgrifio fel fod yn gul ac fod yn gaeth ac fod yn llym ac yn holl eiriau hyll yna. Byddech chi'n disgrifio pobl fel hyn yn dweud, chi ddim eisiau bobl yna. Ond yna, trwy arweiniad yr ysbryd glân, yr oedd llygaid yr enaid wedi cael ei hagor, a cawswch chi weld pechod a gweld eich cyflwr-tienus. Yr oedd yr hedyn bywyd yma wedi blannu yn yr enaid, yr hedyn o sancteiddrwydd, neu allech chi ddisgrifio fe, yr hedyn o ddiwioldeb. Yr oedd yr ysbryd glân yn plannu hedyn o ddiwioldeb yn eich enaid chi. Ych chi wedi gweld eich bod chi'n syrthio yn fyr o ogoniant Duw, ac ych chi wedi gweld eich bod chi'n atebol ger ei fron am eich bywyd chi. Ond yna trwy ras ych chi wedi gweld Crist, yr un anfonwyd o'r nef i ddelio a'ch cyflwr chi. Chi wedi gweld y? Dyna yw'r efengil. Chi wedi gweld yr hyn a wnaeth Crist yn ei fywyd, bod wedi byw bywyd perffaith yn eich lle. Chi wedi gweld yr hyn a wnaeth ar y groes yn ei farwolaeth, fe gymerodd e gosb Duw am bechod, am eich pechod chi. Chi wedi gweld yr hyn a wnaeth yn ei atgyfodiad iddo goncro'r beth. Yr un sydd wir yn ddiwiol yw yr un sydd yng Nghrist wedi ei orchuddio a chyfiawnder Crist. Dyma sail pob dim. Dyma ddylsem fwydo arno. Dyma'r maith yr oedd Timotheus wedi ymgymeryd ono, athrawiaeth y ffydd. Yr oedd wedi cymryd o Grist. Yr oedd wedi ymgymeryd ohono fe. Yr oedd wedi bwydo arno fe. Nid gweithredoedd da, nid cadw rheolau, ond pwyso ar Grist. Bwydo ar yr hyn o holl ddyddiau bywyd. Dyma sut i sefyll, mae Paul yn dweud, trwy bwyso ar Grist, ar ei berffeithrwydd, ar ei gyfiawnder ef. Mae perffeithrwydd, cyfiawnder Crist yw sail ein dywioldeb ni. Mae'n dweud dilyn dywioldeb. Beth yw sail ein dywioldeb ni? Yw cyfiawnder Crist. Perffeithrwydd Crist yw sail ein dywioldeb ni. Ac yna mae'n rhoi darlun i ni o fyd y campau. Adnod 8, canes i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol. Mae wedi rhoi darlun i ni. Mae wedi dweud i ychydig y mae ymarfer corfforol yn fuddiol. Neu mewn ffordd arall o eirio fe. Y mae ymarfer corfforol yn fuddiol, ond ychydig am gyfnod yn unig. Dwi ddim yn dweud bod e'n ddiwerth llwyr. Ond dwi'n mwyn am gyfnod. Dros dro. Ni'n gwybod heddi bod bwydydd iach yn help. Ond nid yn gyfan gwbl. Dwi'n nabod lot o bobl oedd yn bwyta'n iach ac oedd gradd, allech chi ddweud yn nhw, ddim yn swyddogol, yn gradd gyda nhw yn bob un peth a faint o'ch chi fod i ferwi nhw a fe a pa ffrwythau chi fod i fita a pa un a llall. Ac yna maen nhw'n mynd yn sâl ac yn marw. Oedd y bwydydd iach ddim yn ei lot o les fyna, ond mae'n llesol, ynddo fe? Mae'n llesol i bwynt. Marfer corff yn llesol, ynddo fe?
Ond ddim yn gyfan gwbl, achos dwi'n abod pobl mwyaf heini sydd wedi cael eu taro lawr gan salwch hir neu byr a marw. Ond roedden nhw mor heini, roedden nhw mor gryf. Ac o'n nhw'n llawn ymarfer corff. Felly allwch chi ddod, ni'n gwybod hyn, mae e'n llesol i ychydig am rai, am chydig o amser, ac i ryw raddau. Mae yna les iddo fe. Mae e'n beth da, byddwn ni byth yn hybu rwy'n i fwyta'n afiach ac i beidio wneud dim ymarfer corff. Mae e'n llesol i bwynt ond diwe, i bwynt. Ond os ych chi eisiau gwneud y peth sydd orau i chi, peidiwch am ein lawr y lôn o meddwl mae bwydydd iach ac ymarfer corff yw ateb popeth yn eich bywyd chi. Be mae Paul yn dweud yn gwbl wahanol, ceisiwch yr arglwydd a holl nerth. Edrychwch ar yr rhai sydd yn rhoi eu bywyd i fod yn iach ac i fod yn ffit ac yn heini. Edrychwch ar nhw ac rhowch yr un ymdrech i fod yn dduwiol, i geisio Crist. Maen nhw'n frwd frydig ond diw nhw. Maen nhw'n neud yn gyson. Felly y ceisiwr, felly'r Cristion, ceisiwch yr arglwydd a holl net, fel yr athletwr, ymgedwch ar rhwystrau, rwch nhw o'r neilltu, taflwch rhwystrau o'r neilltu, trowch o bleserau. Be sy'n rhwystro rai ohonoch chi rhag dod yn Cristion? Chwa beth yw e? Ffrindiau. Maen nhw'n niwsans. Mae rai o'ch ffrindiau chi yn niwsans, achos maen nhw'n llwyr yn y byd. Ac yma nhw'n eich rhwystro chi rhag ceisio'r arglwydd. Beth yw rai eraill? Mae rhai nhw chi wedi rhoi eich swydd, eich gyrfa. Mae e'n niwsans. Rowch o'r neilltu. Doedd mae'n golygu bod chi newid swydd. Falle bod e'n golygu newid o'ch swydd. Falle bod swyddi rai nhw chi mynd i'ch rhwystro chi rhag ceisio'r arglwydd o gwbl. Felly newidiwch eich llwybr chi te. Os yw yn niweidiol i chi, newch rhywbeth, be mae'n dweud, ymgedwch fel yr athletwr, rowch o'r neilltu. Chi ddim eisiau dim byd i'ch rhwystro chi rhag cyrraedd y nod. Mae'r athletwr yn gweithio'n galed i gyrraedd y nod. A be mae'n neud, mae'n cario bag ar ei gefn mewn ras, mae'n rhoi popeth o'r neilltu. Mae'n rhoi rhwystro ar y llawr, mae'n rhoi banana ar y llawr i achosi fe i slipio, i syrthio, i taro i ben. Mae'n clirio'r llwybr, mae'n cael gwared ar bopeth. Newch chi'r un peth, os ych chi am dod yn Gristion, ceisiwch yr arglwydd a holl nerth, rhowch popeth o'r neilltu. Gallwch ddarllen ei air, gwrando ar bregethu, ewch i gyfarfod â phobl Duw. Fel yr athletwr, cadwch eich golwg ar y nod, ar ddiwedd y ras, cadwch eich golygon ar Grist, yw popeth i chi. Mae hwn yn berthnasol i'r ceisiwr sydd am ddod yn Gristion ac i'r un sydd yn parhau i fod yn Gristion trwy weddill ei fywyd. Beth ydych chi'n neud? Rhowch pethau o'r byd o'r neilltu. Ceisiwch ymarfer dywioldeb. Beth yw sail ein dywioldeb ni? Cyfiawnder Crist. Felly cadwch eich golygon ar Grist. Edrychwch arno trwy'r amser. Mae dywioldeb yn fuddiol. Ni allwn gynnig ddim byd gwell i chi prynhawn yma. Petai'r holl arian gyda ni, yr holl gyfoeth, trysorau'r byd wrth ein dwylo ni. Ni fydde cystal ar hyn a gynigir i chi prynhawn yma. Dyma sydd orau i chi, dywioldeb. Dyma be mae Paul yn dweud. Mae'n dweud y ffordd gorau Timotheus i sefyll yw ymarfer dywioldeb. Ar sail beth yw hyn? Ar sail Crist ar yr Efengil. Newch yn siŵr bod chi'n deall yr Efengil ac yna dilynwch lwybr dywioldeb. Ac i orffen, mae yna ddewid ynghlwm â hwn. Na ddarllen adnod 8 a 9 eto, cynnes i ychydig yma ymarfer corfforol yn fuddiol. Eithir dywioldeb sydd fuddiol i bob peth. A chanddia ddewid o'r bywyd sydd ar awr hon ac ar hwn a fydd. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Wel, yn gyntaf, be mae Paul yn dweud yw hyn, mae dywioldeb yn fuddiol i beth? I bopeth. Popeth. Ar gyfer pob peth mewn bywyd, mae yn fuddiol. Ac yna mae'n dweud mae yna ddewid o fywyd ynghlwm ag hefyd. Ynghlwm a dywioldeb mae y ddewid o fywyd. A pryd mae'r ddewid? Nawr ac yn rhagwyddoldeb. Mae hwn llawer gwell na'r elw ymarfer corfforol sydd yn llesol am gyfnod byr iawn yn unig.
Os fyddwch chi yn bita'n iach ac yn neud ymarfer corff, falle byddwch chi falle chydig bach fwy heini na'r mwyafrif o bobl eraill am 30 o flynyddoedd, 40, 50, 60 falle. Mae e'n llesol falle i bwynt. Mae e'n dda i chi. Mae e'n beth da i chi wneud y pethau yna. Fel Cristion, ddech chi'n dweud, iawn, dwi eisiau wneud y gorau, dwi'n eisiau bita pethau sy'n afiach drwy'r amser, a dwi'n eisiau eistedd lawr yn wneud dim trwy amser, dwi'n eisiau fi cael rhyw fath o marfer. Mae cerdded yn dda, ond i raddau y mae yn dda. Ond beth sy'n llawer fwy buddiol i bopeth mewn bywyd yw bod yn dduwiol. Mwynheir neu profi'r elw o dduwioldeb nawr, heb sôn am yn rhagwyddoldeb, pan ych chi'n dod yn Gristion fyddwch chi'n elwan syth. Mae'n amlwg ni'n gweld beth yw'r diwedd fydd y nefoedd, tragwyddoldeb, ond beth am yr elw nawr? Mae'n effeithio, mae'n dweud fan hyn, bob rhan o'n bywydau ni. Mae'n golygu yn y gwaith, yn y cartref, ar y stryd, wrth siopa, wrth mynd ar ein gwyliau, bob peth, bob rhan. Ein perthynas, ein teuluoedd ni, ein perthynas a'n ffrindiau ni'n cymdogi ni. Mae'n effeithio bob rhan. Mae diwioldeb yn effeithio ac yn elwa pob peth. Psalm 23 adnod 1, yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Filipiaid 4 adnod 19, am Duw i a gyflawna eich holl raid chwi yn ôl ei olyd ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Dyna beth sydd gan y Cristion. Dyna'r bydd sydd yn dod o dduwioldeb. Mae'n darparu ar ein cyfer yn ddyddiol. Mathew 6:25 ymlaen. Am hynny meddai fi chi, na ofelwch am eich bywyd, pa beth a fwy taoch, neu pa beth a yfoch, neu am eich corff, pa beth a wisgoch, onid yw'r bywyd yn fwy na'r bwyd, a'r corff yn fwy na'r dillad. Edrychwch ar adar y nefoedd, o blegyd nid yn dydynhau, nac yn medi, nac yn cywain i ysguboriau, ac y mae eich tad nefol yn ei porthi hwy. Ond nid ydych chwi yn rhagori llawer arnyn twy, mae Duw yn mynd i ddarparu ar ein cyfer ni. Mae'r diwiol yn elwa wrth wynebu treialon bywyd, Deuteronomion 33 adnod 27. Dynoddfa yw Duw tragwyddol, ac oddi tanodd y mae breichiau tragwyddol. Pan ych chi'n dod ar draws treialon bywyd, beth mae'r addewid i'r diwiol? Mae'r breichiau tragwyddol yn eich cadw chi ac yn eich nerthu chi. Wrth i chi fynd yn hun, Eseia 46, adnod 4, hyd henaint hefyd, mae fi yw, mae fi a'ch dygaf hyd o'n i ben wynoch, gwneithim arweddaf hefyd, dygaf ac gwaredaf chi, pan eich gwallt chi'n troi'n wyn, pan i'ch chi'n mynd yn hun, fe fyddai'n gofalu amdano chi. Pa grefydd arall, pa wleidyddiaeth, pa athroniaeth sydd yn cynnig y fath bendithion? Dyw anghrediniaeth yn cynnig dim byd i chi o'r fath. Falle bod nhw'n cynnig pleser i chi am y tro, ond na gyd. Ond mae diwioldeb, crefydd, ffydd sydd yn seiliedig ar Grist ac ar ei gyfiawnder ef. Mae diwioldeb yn addo bendithion ar y ddaear ac yn rhagwyddoldeb. Os yng Nghrist cawn ni gwmniaeth ar y ddaear, ac wrth groesi'r afon. Wrth gamu o fyd amser i dragwyddoldeb, cawn ni gwmniaeth gyda ni. Dyna beth mae'n dweud. Pan ddaw yr amser, pan bydd rhaid i ni gamu o amser i fyd tragwyddoldeb, mae'n addo bod gyda ni. Dyna yw yr addewid. Nawr beth awnewch chi? Adnod 9 yn dweud o'ch chi gwir yw'r gair. Ac yna mae'n dweud mae'n heiddi pob derbyniad. Dyma be mae'r gair Duw yn ei ddweud. Mae'n rhybuddio chi. Mae'n rhybuddio chi am gau a thrawiaeth. Byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus ble i chi mynd a beth i chi'n gwrando arno. Gwnewch yn siŵr mae'r efengil yw ac mae nid rhywbeth sy'n sowndio fel yr efengil, ond sydd yn rhoi bydolrwydd i chi hefyd a chwarae o gwmpas. Nid dyna yw'r efengil, mae hynny o'r cythrael ei hun. Ond mae'r gwir efengil yn seiliedig ar Grist, ar ei fywyd perffaith, ar ei farwolaeth ac ar ei atgyfodiad. Ac mae'r efengil honno yn fuddiol i chi. Mae diwioldeb yn fuddiol i chi nawr ac i dragwyddoldeb. Dyna beth mae'n dweud. Canis i ychydig, mae ymarfer corfforol yn fuddiol, eithir diwioldeb sydd fuddiol i bob peth, a chanddi a ddewid o'r bywyd.
y sydd yr awr hon ac o'r hwn a fydd. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch i ti am yr hybuddion sydd yn dy air di, ac yn gweddio, Dduw, y byddwn ni yn chwilio'n heneidio ac yn gofyn mai ar Crist y byddwn ni yn pwyso. Ni yn gofyn ti agor llygaid pob yr un ohonom, i weled ein hangen, i weld ein cyflwr, i weld os nad ydyn ni yn pwyso ar Grist ac arno ef yn unig. Ac o Dduw, y bydde di'n arwen pob yr un ohonom i edrych ar y groes, ar yr hyn a wnaeth Crist trostom, ac y byddwn ni yn profi o beth yw bod wir yn dduwiol. Helpa ni felly i ymarfer y pethau hyn, ac y byddwn ni yn byw bywydau fydd yn dwy'n clod i ddenw di. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 298 ac hefyd 299. 298 o'r nef mi glywais newydd fe'm cododd ar fy nhraed. Gen i sefyll i ganu 298. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.